Lorsque vous avez été conduit dans le pick-up, est-ce que le pick-up était plein ou bien vous étiez deux seulement dedans ? Fendo ɓe nawma ka pick-up, hari pick-up no heewi, kaa ko on ɗiɗo pet wonno? Ɓe atti men nanngude hari heewa. Na ko men quelques personnes, men anndaa ko trois, quatre, en tout cas, men ɗuuɗa. Ɓe non men yaari. Haa men hewtoy ka dammugal sa ɓe nanngitaali goɗɗo. Donc, quand ils ont pris, c'était pas plein. On était trois ou quatre comme ça là, jusqu'à ce que nous sommes arrivés à la devanture du stade. Donc, à la devanture du stade, l'objectif était de remplir et de vous amener là où ils vous ont amené, n'est-ce pas ? Ko ɗum woni, ɓe faalno hebbinde oto on, ɓe naɓa on ka ɓe naɓi on ɗon. Ah non, mi anndaa. Oui, ça, je sais pas. Bien. Qu'est-ce qui vous a motivé à votre tentative d'échapper à leurs griffes ? Qu'est-ce qui vous a motivé ce jour-là ? Vous étiez déjà dans le pick-up, mais vous avez tenté de fuir pour aller vers la Croix-Rouge. C'était pourquoi ? Fii honɗun nde ɲande, ko honɗun arno e ɓernde ma ɓay hari on nanngaama, on waɗaama ka pick-up, eɓɓuɗaa dogugol yaha ka Croix-Rouge? Ah, ko fii sowugol hoore am, parce que ɓay mi nani no fella, hannde kadi. Bon, quand il y a eu des tirs, c'était pour nous sauver, parce que quand il y a eu des tirs. Bien. Lorsque l'on regarde cette photo, on l'a téléchargée en original dans nos téléphones. On se rend compte que vous faites dos. Et ceux qui vous ont arrêté et vous-même, vous faites dos au stade. Wo si a ndaari o photo ɗo, si a télécharge mo, a taway. Et en direction. Stade on. Raɗuɓe on ɓen kadi, kamɓe kadi ɓe huccuno stade on. Et en direction vers la route Donka, n'est-ce pas ? Tawi ɗon fewti tellen Donka ni ne. E hannde hari pick-up ɗum ɗo Croix-Rouge on, mo dari mo fewti telen ardugol Hamdallahi on ga. Non. On jooni menen men iri ko dammugal e sa min dogude argol ka pick-up, ani ɗon mi hucca e stade on. Donc, le pick-up faisait dos comme ça, il faisait direction de Hamdallahi. Quand nous, on a quitté de l'autre côté, c'est possible que nous, nous faisons dos au stade. Bien. La première impression, alors, pour celui qui voit cette photo en première position, est-ce que cette personne est arrêtée à l'intérieur du stade ou à l'extérieur du stade ? Qu'est-ce qu'on peut avoir comme impression ? Kala yiiɗo o photo aranu, est-ce que omo waawi innude oɗo ko e nder stade nanngaa kaa ko ɓaawo stade? E so tawi ko annduɗo ka stade. Celui qui connaît le stade. Ɗo ko yaasi woni. So tawi no won tigi annda, ko woni ko nder stade. La personne, celui qui connaît le stade dira que la personne est dehors. Bien. Sauf celui qui ne connaît pas. La photo originale montre effectivement que le sol est mouillé. O photo on no holli tigi, photo original on, leydi ndin ari ɓuuɓi seeɗa. Ouais, no waawi wonde ko mi sikki ɗum nde ɲande ndiyan. Ouais, ce jour-là, il y a eu pluie. Bien. Est-ce que c'est vous qui avez dit au photographe là de tirer cette photo ? Wo si tawi ko an inni o photographe jo yo tire o photo ɗo? Mi anndaa e photographe no takko an sakko. Je ne savais même pas s'il y avait un photographe à côté de moi. Donc, vous êtes une chance de prouver, avant même que vous ne soyez à la barre ici, que vous avez été violenté, vous avez été battu, arrêté au stade, n'est-ce pas ? La hollima ɗum ɗon an a mali, a heɓi ɗo photo ɗo ya hewtude ɗo. Photo on no firi moodi a waɗama lette. Ah, moƴƴa non. Oui, très bien. Bien. Lorsqu'on vous a arrêté pour la seconde fois, vous étiez au nombre de combien dans le pick-up en direction de l'escadron d'Hamdallahi ? Ɓay ɓe nangi mum, ɓe nangu ma ka ɗimmun ɗo, ko on jelo wonno ka pick-up fii telle hammirɗon ka Hamdallahi? Ah, en tout cas, ko min iwata ka dammugal stade ɗon yaarugol to, ari o min ɗuuɗa, mais ko min hewtota ari o heewi tew. Au moment où on faisait le départ, on n'était pas nombreux, mais avant d'arriver, c'était plein. Bien. Quelle est la nature des tortures qui sévissaient là-bas au niveau de l'escadron ? La nature des tortures. Vous, par exemple, qu'est-ce que vous avez subi comme nature de torture ? Façon e honɗum e lette ɓe watta, wano an, ko honno ɓe lettirno ma? Donc, piigol wano lappirno lan finkaari ndin, dambugol men yenna, ko si waɗa hen lette. Comme celui qui m'a donné le coup de crosse, nous battre, nous donner des coups de pied, insulter. Il y avait des cris à l'intérieur de l'escadron, d'autres personnes ? Hara no sonkeede nder ton woɓɓe goo? Nder ton ka. Ah, so soojo ngon ari nder ton. Ka nder kaso, hari dey naatɗo to wayde ko deƴƴugol nani. Parce que hari ɓe bugi koma ton. En rentrant dans le violon, on se tait parce qu'on vous jette dedans. Oui, une fois dedans, il y a des tortures. Est-ce que cela n'amène pas des gens à crier Fii ka, ko ɓe wonnoo des douleurs? Yimɓe ɓen torture kon, est-ce que ɗum ɗon hari yimɓe ɓen sonkata ton? Non, sonkay de si ɓe waɗde torture mon. Parce que anndi ɓe arno tan ɓe inni yo ɓe yalti men, menen nanngaaɓe nden ñande ɓen. Ɓe naɓi men dow, après ɓe jippini men kadi. Mais ɗum ɓe waɗno men torture, ɓe jippini men kadi. Bon, woɓɓe inni ari ɓe accitay, woɓɓe inni non, non, ɓe naɓay men nokku goo, mais à la fin ɓe naatti men nder ton kadi. Donc, il est arrivé même un jour, nous qui avons été pris, on nous a fait sortir, on nous a fait monter en haut là-bas, vers descendre. D'autres disaient qu'on allait nous envoyer, l'autre disait non, non, qu'on allait rester là-bas. Mais on a subi beaucoup de tortures quand même. Bien. Vos déclarations prouvent que les services spéciaux n'avaient pas que le camp Alpha Yaya pour torturer des gens. Même à l'escadron mobile numéro, comment on appelle, d'Hamdallaye, il y avait des tortures, n'est-ce pas ? O ko ɗum ɗon firi service spéciaux on, ina hay nokku, ina nokku ngootu ɓe naɓayno yimɓe ɓen. Ɓa hay Hamdallaye kadi ɓe naɓayno yimɓe ɓen. Ah. Oui. Pourtant, on nous a fait comprendre ici que les services spéciaux étaient venus au stade pour le maintien d'ordre. O ko ɓe anndini ɓe ɗo, kamɓe ari ko hiwgol jama on ɓe ari, ko maintien d'ordre. Ah, min on de ko ɗum mi wiyata. Ɓay min o, ɓe Question. Est-ce que cette photo prouve que ça, c'est le maintien d'ordre que les services spéciaux sont venus faire ? Est-ce que o photo ɗo no firi ko maintien d'ordre ni? Ah, non, ko firde ko piyugol yimɓe. Ah, ce que ça dit ici, c'est bastonner les gens, hein. Vous voyez l'homme qui est arrêté derrière vous ? Vous voyez sa position ? O wonɗo ɓaawo mum, on yii position makko on? Non, non, mi yiɓay ko min wonno e hawre ɗe wonno dampude ɗen. Non, moi, j'ai eu ça parce que c'est moi qui recevais les coups. Bien. Comment vous avez reçu cette photo ? Est-ce que le photographe vous a trouvé à domicile pour vous remettre la photo ? On no heɓirɗon o photo ɗo? Photographe jon taw on ka suudu jonni on ɗum? Ko ka Jeune Afrique mi arti mo yiide. Jeune Afrique que j'ai vu. Jeune Afrique qui a publié ça. Et sur l'internet également, vous l'avez vu, n'est-ce pas ? Yi'uɗon ka internet kadi. Bien. Alors aujourd'hui, vous avez subi des préjudices. Quelles sont les séquelles que ces coups, ces tortures vous ont laissées ? Wiyaama jooni haray piiji buy feƴƴi jooni, ko honɗum ɗum acci e batte e ma fenɗo ɗo ka wonɗaa ɗo ni? Non, vraiment ɗum ɗo acci batte muusuɗo mo tawata haray si ko sago on tigi. Waɗuɓe ɗum ɗo ɓen kamɓe kadi ko yo sariya on rewe hoore maɓɓe. Jonna ɓe ko ɓe haani hendaade kon, parce que haray ɓe tooñi. J'ai suivi des sévices et puis ça a des séquelles sur moi. Si c'est ce que moi je demande, c'est à ce que ceux qui ont commis des choses là, que la loi les soit infligée en fonction de leur forfaiture aussi. Ce que je veux savoir à ce jour, est-ce que sa mobilité, sa façon de marcher, tout ce qu'il faisait, il peut le faire de la même manière ? Mo jibinde ñande ko wownoɗaa waɗde kon fow, si tawii ɗa waawi waɗde fow no timmi fenɗo ɗo. Hakkil ɓanndu ndun fow. Non, non. Non, waɗi non. Ko wiyetee mun, parce que wano, il y a des choses ngal ɗo ɗum ɗon, comme le pied là aujourd'hui. Hattina ɗum vraiment. Donc, je suis diminué. Qui a pris les frais de traitement en charge au Sénégal ? Hombo ƴetti ɗen fereeji fii ñawndugol ma? Bon, ko mi yehi Sénégal, vraiment, musiɓɓe wonɓe ton ɓen, ko kamɓe waltinoo lan haa mi waawi ngal waɗde opération. Quand j'ai été au Sénégal, les parents qui sont là-bas, ils m'ont aidé jusqu'à ce que j'ai fait l'opération. Donc, ce sont vos parents qui vous ont aidé à prendre la charge des frais de traitement, n'est-ce pas ? Ko ɓen ƴetti frais ji ɗin, traitement on ne? Ko kamɓe. Oui, c'est eux. Qu'est-ce que vous demandez à ce tribunal ? Honno lanndotoo tribunal on? Ah, ko mi lanndotoo ɓe haray ko ɓe ndaaru ɓe waɗɓe ɗum ɗo ɓen. Tigi tigi on yo sariya rewe e hoore maɓɓe. Tooñuɗo on henndo ko haani henndaade kon. Tooñaaɗo on kañum kadi annda kan kadi o tooña o henndo. C'est faire de telle sorte que ceux qui ont commis ces actes-là, que la loi leur soit infligée et en contrepartie, les victimes, ce que les victimes peuvent en avoir, qui gagnent ça aussi.